Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency angkang Langparpan kedam atovar along Deithor alangroi along kedonpet chek adolong kahenopik ajok lo kacharli osomar pen danglok hithi kulat kedam arat atum kesung. Bangso chek adolong pen ajoksi rat atum parai harai kacheleng avarsai chelongponbomsi keso ke-un-e ahut anta cheleng longbomlo. Bonta non abangke bangso dolong kiruji dokdok anlo. Achek do anta chebeng-etlo. Laso ajok rat kacheleng phere meme ang-angsi nangdokoklo. Tanglo, lo dilong lo. Non laso dilong abangke seta nelitum school dam kevang, seta idut kudik pi kanon school dam kevang. Tang. Kali lang kaita lasonsi itum helatbom dambom ya le he. Ke non lason athaksi un de kachini ripon chulo nelitum abang. Nelitum hala pen nampet ti ahut penke lasi vang he seta ayam lang ithe puni ta dilong aphanta asap o puni ining kachethe ave chot alam lo. Laso aphuthak pen pu nanglitum pachini thap chini ri chini ri. Ingkoi ke do student atum he pini bike ta ka-ajat seta me kevang kedam seta duk duk bikpik dak pen. Neli athe ke student atum aphan dilong nangpiji ma pusi neli kachiningri. Men Rosan Teron. Tovar dolong kave penta students atum lo kacharli kesung kachetong thetan khangjang. Lapen rat atum kesung nai ke tovar kave, dolong kave, lapen me rihing kave henlo. Lasonsi non Deithor angkang Langparpan kedam anatthu Deithor alangroi along chek adelong kaheno ajok students rong asor atum kesung kachetong thetan khangjang. Lasi KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi aphan nangrap-ik tha pusi kachiningri pon pado. Kaprek tovar ke avelo mane nelitum la kadokave student la rong asor kadokave sitame la bangso along si nelitum parpon ako mane, bike dodo atum mane scooty dodo atum ke labangso achek adelong si kadokave atum sitame parpon ako, student atum sitame parpon ako, ansi dak lo charli hem le ko labangso tovar dampon ako. Oh, dolo labangso dilong pen la kachingkoi lake. Nelitum sitame mek pini kasi dilong lo. Okay. Local MAC Sir Richard Tokbi aphan chingki ke cuma labangso adilong mesen mane tovar kedam kevang isak sepin lapuson adilong nangpipon asonte mane ako pon so lang men mas nato. Dak Langparpan ason. Pura lo. Diring pen Thomson Terang report, KTV News. Howraghat Police Station keparlo Uttar Barbil Police Outpost angkang Loringthepi Borsing Ronghang arong amekar Joysing Ronghang kedamtang ningkan throk pen amethang ahem along kachobi ponvek inut ningkan 13 animsopi aphan cholangremdetlo. Joysing Ronghang inut arleng kesar arta ningkan 73 arta apor ahut amethang ahem along amat kachobi ponvek animsopi aphan kacholangremdet pu abangke manghu ta meme anpinlo. Athe ahem along kedamtang ningkan throk pensi bangso animsopi aphan kacholangrem. La-anchot kalisi kacholangrem aningkan 13 animsopi non an abangke apok arlo chiklo jon throk an oso chopathebomlo. Jongsi lapu-an achiklo si oso chopathebom pulote cholangrem sarpo Joysing Ronghang ahemtun along kedo lapen Joysing Ronghang asopo Dhon Ronghang pen danglok ahem along hemtun isi atum thekdun longledet ma? Mate oso chopathebomlo pu animsopi aphan konatne kepatujoi ma, lata isi thedung akarju alam nangdokoklo. Bonta chehang chepatu amihong vangkuk pu asonsi non abangke rat athengno along an klanghamlo. Laso ajok raikom saikhi atum birta longsi cholangrem sarpo Joysing Ronghang aphan raikom saikhi atum ingnang poncheklo. Cholangrem sarpo Joysing Ronghang kachethan pon atengke kacholangremdet animsopi arta abangke ningkan 13 lapen kedamtang ningkan throk penta Joysing Ronghang ahem alongsi dobomlo pusi thanpon. কি নাম খুৰা আপোনাৰ? কি নাম? আমাৰ জয়সিং ৰংহাং। ছোৱালীজনী কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ ঘৰত আছিলে? ছোৱালীজনী কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ ঘৰত আছিলে? 6 বছৰমান হৈছে নেকি। ছোৱালীজনীৰ বয়স কিমান? কিমান বয়স ছোৱালীজনীৰ? বয়স কিমান? খুৰা, বয়স কিমান? আপোনাৰ বয়স কিমান, খুৰা? আপোনাৰ বয়স কিমান? আমাৰ হেৰি হৈছে। হা? 73। 73? অ, হস্পিটেল কোনে কোনে নিছিলে ছোৱালীজনীক? কোনে কোনে নিছিলে? কি নাম খুৰা আপোনাৰ? কি নাম? আমাৰ জয়সিং ৰংহাং। ছোৱালীজনী কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ ঘৰত আছিলে? ছোৱালীজনী কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ ঘৰত আছিলে? 6 বছৰমান হৈছে নেকি। ছোৱালীজনীৰ বয়স কিমান? কিমান বয়স ছোৱালীজনীৰ? বয়স কিমান? খুৰা, বয়স কিমান? আপোনাৰ বয়স কিমান, খুৰা? আপোনাৰ বয়স কিমান? আমাৰ হেৰি হৈছে। হা? 73। 73? অ, হস্পিটেল কোনে কোনে নিছিলে ছোৱালীজনীক? কোনে কোনে নিছিলে? Ajat setame cholangrem sarpo Joysing Ronghang aphan Howraghat Police Station atum nep ingnang ponsi under section 44/2024, under section 65(1) BNS, R/W section 608, POCSO Act pabon ponsi hem kangsam bengthotlo. News report, KTV News. अच्छा दिन आने वाला है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास lapen BJP sorkar atum rat along vote kelongji aphan vote kachohang-i alun lapen athe pilo. Lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang ke alum pen le kechak lote aseta arvi vekji lata Karbi Anglong arlo KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen vote kehang-i alamthe lo. Ahok, KAAC along BJP rachari asong nangcharidet aphi abangke Karbi Anglong arlo kachingthur ketheklong pulote Dongkamukam pen Diphu rongsopi anchot lo pusi rat atum pen ningje pon rinti lo. Bonta bangso atovar lang-iktha. Labangso atovar ketheklong lake inghan plervok lapen gari kachelengji adim anta aveset anpinlo. Bonta bangso atovar ketheklong pen rong atok, inglong arlo atovar pu tong nanglitum kamatha doma? Bonta kali, bangso atovar lake inghan plervok atovar lake Diphu rongsopi along amat atovar. Ahok, Diphu rongsopi Municipal Board keparlo ward number 13 lapen ward number 6 Pirbi Market arlo atovar kacheleng atovar non pu anta mesen amat seru. BJP atum KAAC kachari ningkan kep plengdet aphi ta rongsopi arlo anta tovar keme ave pulote rongso rongbot atovar koson pensi keme thekpo? Bangso akoi kipi lake pini APHLC rachari asong atum kahumri dam ahutsi ningje ponlo. Karbi Anglong chingthurpiklo, alanglitum along along amei along kachingki ba kethan mo lake kepachobei thektik alam. Athema BJP sorkar lake kepachobei thekpo, aphu thuan non abangke kachongthui ta rat aphan. Development pik le hedi. Non town along ningke lason obostha pute rong ajo kosonsi non itum arve kejang ahut Bechenggiri apor ahut school kedam ke bang osomar sungsedetji ma? Ladak ke EM, CEM, MP, MLA kadokave atum an ladak ke kachehelat kedam ke bang atovar lo. La ningke Langpung Langpret inghan ajo si non itum kachehelat nanglang. Pura hala kilometer 6 kedo inglong aso Karbi atum ba kaprek kaprek atum ko-an akesung si phopo. Lasi alanglitum pulo development pik pulo hedi. La development amen pen loksi rat aphan kachongthui si non ningkan kep para non ningkan krepho non latum charibom. Labangso atovar lake kethe kiding atum pen chenglok doctor, engineer lapen chief judicial atum do-an sitame kaike amatsi chelengdunlo. Bonta lapu-an kethe kiding atum mate council kachari atum lapen anparta PWD EM sitame amek hini pen tovar kaheno thek tekang lor aphi ta kaselamji aphan matha ponpe pusi APHLC rachari asong atum pen kahumri dam apor ahut pherangke athengno along ningje pon. Ingleng akehai alangli ningkelo 2022 crore. 2000 plus. 2000 plus ni. 20,000 plus. 20,000 plus a crore atangka Dak special package aphan nanglelo pulo hedi. Ladak ke la aro tangka jongsi nanglelo pulote latum claim nangpo ke ne. Laso tangka konatlo ahem nangchebilun ma hedi. BJP kachari atum, jitu niki non council kachari bom atum, di, non rat atum dormaha kelong vangve, di, TET a-teacher atum dormaha kelong vangve pen nanglok, lapen contract a-bill, contract aso asa keklem, ko-an ne ram rong chot pensi alanglitum klemlo, damlo. Non abang a-bill pipe si non abang ke interest upon interest, interest upon interest si non kehangjun. Non tangka kedo komat arideng lo. Hedung hedung Marwari atum, hedung hedung a-business Bangali atum along, lapen Kache Construction atum. Di, alanglitum la Kache Construction amendment ami ko-an an ne di, halahai alongsi lahai tangka lutlap ma. Jongsi nanglelo pulote 20,000 plus a-crore atangka. Jongsi di nanglelo pulote lahai atum along tong tangka bidam-et ma, pon-et ma, itum charju meme. Lasi alanglitum kepachobai alam dopik, lapen alanglitum keklem kechokche hepik apotsi labang ke itum rat ta non abang ke chechak chelo. Bangso ahut haladak arong arat atum pen sitame tovar kapamesenji aphan kehang padopon. Athe kacheleng sungpik khangjanglo. Osomar lo kacharli dam kedam kevang aphan sitame ningkan kep soselo lapuson akesung kachechak nang. Lapen rat kedam kevang lapen keso ke-un-e ahut sitame tovar kehenopik ajok sung nangpiklo. Lasi prapjin pen labangso tovar nangselam pipon vektha pusi choningri pon. Ito ward number 13 lo, ako pa 6 lo. Non ilitum ta PW office ado, lapen ilitum ta school ado, primary school ado, lapen ta panchayat office ado, sitame tovar abang ilitum ta kelonglo mati. Lalo lasi nelitum abang choningri abang ke lalo, lasi la tovar, la media choningri le, la tovar sovar abang nanglitum abang la ke dung hang ke pali ansi. Abang ke aningkan abang ke dia tolong, pudam abang ke ningkan ke baka dulu lagi. Abang ke. Hola pudam abang ke Congress si punai cholo. Lapen non la BJP adi, a-government ke abang, lapen ke non ta thang development kelongle nelitum ta. Nelitum ta kathela tovar pen chenglok, osomar atum school kedam kevang pen chenglok, keso ne pen chenglok, bang nelitum ne pudam pen to gari dokok ta gari ta paru ne nelitum kibu pen si to ponai osomar aphan ta. Arve kejang ahut. Arve kejang ahut alam lo he. Oh. Lalo. Acha. Lasi labangso atovar plervok tong pado-aret pone mate APHLC atum pen kachesong arjulong pen labangso atovar selam pipondet pone lake apor si chini ponpo. Sitame rat kacheleng abangke kesung thektiklo. Laso ateng pen le langdam pulote ase chakdetpo, arklikledetsi nangmanrong. News report, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.